Saudara, musim dingin di Yokohama, Jepang dihiasi oleh seni iluminasi. Pemandangan malam Yokohama didominasikan sebagai salah satu pemandangan malam utama ketiga di Jepang. Yokohama menampilkan pemandangan yang menarik dalam 4 musim. Terutama di musim dingin, Yokohama menyelenggarakan pertunjukan iluminasi yang fantastis dan dinamis yang disebut Yorunoyo. Hal ini didukung oleh kondisi udara yang bersih dan jernih. Pertunjukan ini mendapat apresiasi tinggi dan dinominasikan sebagai salah satu pemandangan malam utama di Jepang. 都市型の夜景っていうところで新三大夜景都市に選出されたということで、赤レンガとか歴史があるですね、三軒ですとかそういったところのライトアップっていうところが今回の選定の評価につながったと感じております。多くの方々にですね、横浜の夜景を楽しんでいただけるよう尽力していきたいと考えております。夜の夜は横浜のナイトタイムエコノミーの活性化に寄与することを目的として始まった事業となります。ハイライトオブ横浜なんですけれども、横浜の街が光と音楽で連動する5分間のスペクタクルショーとなっております。今年度は過去最大の46施設が参加となりました。大桟橋会場では会場の名前をクジランドと名付けまして、25メートルにも及ぶ雄大なクジラのプロジェクションマッピングが投影されます。こちら国内最大級の屋内プロジェクションマッピングとなっておりまして、見るだけではなく体験ができるプロジェクションマッピングとなっています。山下公園会場では花をモチーフにした光のオブジェを設置いたしまして、全長250メートルにも及ぶインタラクティブデジタルアートを展開しております。時間になると花が開くような様子もお楽しみいただけます。またですね、そのオブジェの周りを人が歩くとですね、その人の動きに反応した光の演出などもありますので、こちらでも光と遊ぶような不思議な体験ができますので、ぜひお楽しみいただければと思います。Acara di Osanbashi ini dinamakan Wetland. Proyeksi peta paus raksasa sepanjang 25 meter dipantulkan di sini. Ini adalah yang terbesar di Jepang, yang menawarkan pengalaman menonton dan menyelami keindahan paus. Di Taman Yamashita terdapat objek seni cahaya bertema bunga. Seni digital interaktif sepanjang 250 meter ini sedang dikembangkan. Pengunjung dapat menikmati momen mekarnya bunga. Di sekitarnya, pertunjukan iluminasi, bereaksi terhadap langkah kaki orang-orang pun terungkap. Pengalaman fantastis bermain dengan iluminasi sangatlah menyenangkan. やっぱり大桟橋からの夜景がすごい素敵でしたね。夜景とあとこのプロジェクションマッピングのコラボがすごくマッチしてて、すごく綺麗だなっていうのがもう一番の印象です。日本で一番綺麗だなと思いました。Yokohama memiliki sejarah panjang yang diperkaya oleh perkembangan budaya dan bisnis. Kedepannya, Yokohama akan terus meningkatkan pesonanya untuk menarik warga dan pengunjung dari seluruh dunia.